Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na twĩatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea ũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto aiweta ta ĩtumĩte mathayũ ma ene nthĩ meta mũno vandũ va kũmololosya o tondũ mathanie ĩvinda ya kambeini. Kalonzo easya Kenya ĩtw'ĩkie nthĩ ĩla ĩtongoetye kĩ kumw'a koti. Ayasya kĩĩ nĩkĩũsiĩĩa atandĩthya ma nza maikĩa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vaa Kenya maikĩa koti wĩ ĩũlũ. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩĩ nĩthingĩlĩĩle kana ũsakũani mũvĩtũku nĩwekũmbĩlilwe nĩ maũndũ mate maseo, na yu mo ta ũlei nĩmaendeea ũkasa silikalĩ nginya yĩanĩsye mawatho mayo kwa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ũkalĩko wa ũlei vaa nthĩ ĩno ya Kenya woneka ũendee na ĩova na kũkitĩa mwene nthĩ, na mũno mũno kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩla nene. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kũya kaũndĩnĩ ya Kisii, aimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo, na kana mo ta atongoi kana atei ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩmekũendeea na kũatĩĩa maũndũ ala methĩwe maineena kyumwanĩ kĩĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩa. Nawashukuruni sana. Wakenya, tuwe na subira. Jana kuna mambo ambayo tuliongea sisi kama wanaazimio la umoja, One Kenya. Mambo hayo tunazidi kuyaangalia, ni heavy matters. Mambo mazito sana juu ya uchaguzi ambao ulipita. Lazima sisi kama wananchi wa Kenya tuamue kama tunataka demokrasia ama tunataka mambo ya ulaghai. Vaa Kalonzo nũendeeie na ũmakũlya ene nthĩ kũũngama na ũw'o na kũĩkĩĩthya kana nĩmaweta kavindanĩ kala maona maũndũ mate ma kwendeesya maitwaĩwa vaa nthĩ ĩno ya Kenya. This is a serious nation among the community of nations. Msiwe na hofu yoyote. Kama mnaona madhambi ikifanyika, sema. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nũendeeie na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩweta kana ndĩvi ya koti ĩendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, na we yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbee wonie ndĩvi ya koti ĩendee na kwongeleka nthĩ ya Kenya na kũendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Ushuru, tangu niwe makamu wa rais, na sasa mimi niko katika upinzani kwa miaka hii 5, I want to tell you, I've never seen Kenyans as heavily taxed as now. Yaani, ukitoa pesa yako kwa M-Pesa upeleke kwa akaunti nyingine ama kwa benki, unatoa ushuru. The Law Society of Kenya, of which I'm a member, today we're actually going to hurry the house because no business is taking place kwa sababu ya, first of all, ulaghai na mambo ya ajabu huko kwa ministry. Title deeds is a problem. Kĩĩ eweta ta kĩtonya kũtũnga maũndũ ma kĩũtandĩthya na ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩ ĩtina kwĩthĩwa atalii kana atandĩthya kuma nthĩ sya nza matatonya kũlika nthĩ ya Kenya kũtwaĩĩsya maũndũ ma kĩũtandĩthya kana ũkũany'a wa ilovia na malĩ kwĩthĩwa ndĩvi ya koti yĩ ĩũlũ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. $1 to 50 shillings wakati wa Kibaki na mimi. Sasa $1, 130 shillings. Sasa, ukileta mambo kutoka nje, 25% ushuru, nani ataweka mali yake kwa nchi ambayo iko na heaviest taxation? 35% capital, hata capital gains tax imekuwa 5%, sasa imeenda 15%. Ũneeni wa ndongoi ya Wiper ũikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mulee, aiweta nake kana atongoi aa me ngalĩkonĩ ya ũpinzani kana ũlei maĩsa kwĩtĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩwa, na nĩmekwĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na ũlũnga na kũsisya kũla silikalĩ ĩendee na ũkenga mwene nthĩ, kwĩkĩĩthya kana mawatho mayo onthe namo nĩmavikĩĩa kwĩanĩwa kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Hii serikali kama haitimizi mahitaji ile ilituambia kama sisi Wakenya, tujitayarishe mapema na Mheshimiwa Kalonzo ili tuing'oe bila kumwagika damu mwaka 27. Kwa sababu hatuwezi kuwa na serikali ilituahidi 100, siku 100 imepita, inatuambia sasa tuwapatie mwaka mmoja. Hatutakubali haraka. Tutajipanga mapema na tuomoke na Kalonzo. Kwĩanana na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ nĩ kana nĩvatonyeka silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkethĩwa na ĩlungu ya tamu ĩmwe kana myaka 5 nthĩnĩ wa ũtongoi, na ethĩwa mũno mũno makethĩwa mayemelelwa nĩ kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Tutaendelea kuwakumbusha yale madai, yale matakwa yaliambia wananchi wa Kenya, na kama hawatimizi, wajipange kuwa serikali ya miaka 5 bila huruma, bila kuwaonea fitina, na wafunge virago mapema, waanze kuelekea nyumbani. Tunawaangalia kwa macho mbili. Wakenya wako na njaa, Wakenya hawana pesa kwa mfuko vile uliwaahidi. Shule zinafunguliwa. Sisi kama Wakenya tunasema umasikini imezidi, watoto wote wa secondary school waende shule bila mzazi yeyote kuitishwa karo. Tunalipa ushuru. Kwa hivyo, lazima tujiangalie na tujue kule tunaenda. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.